Ferrari, Aquitrania sufre. Le asar la mano sobre el fuego. Y le arrastraron durante una hora. Cuatro caballos. Pero como no eran muy expertos, destrozarle no podía. En fin, por fin, le arrancaron una pierna y luego la otra. Todavía estaba viva. Solo que su voz, su pelín más débil. Al final no era nada más que un tronco colgante. Mirando fijamente el crucifijo de su confesor. Aquello fue una fiesta de verdad. Ahora todas nuestras fiestas son juegos infantiles. Falta de nuestros crímenes el terror, porque condenamos sin ninguna pasión. No nos ofrecen ya el espectáculo de una muerte bella. No. Marqués, ¿qué has formado parte de nuestros tribunales? El viejo aristócrata. Y todo lo que tú llamas indiferencia es que pesa la piedra. ¡Es tu propia facilidad! ¡Es tu propia facilidad! ¡La piedad! ¡La piedad! ¡La piedad! ¡La piedad! ¡Dios de los infieles! Cuando domina, cuando se poderoso, cuando hermoso, para dar limosna, finge como moverse. Lo hace para exaltar su Y la limosna no es más, deja los sentimientos falsos como otras cosas. Tienes en tu corazón tanto para ti como para mí. Solamente lo extremo tiene importancia. Soy extremo, pero no de la misma manera que tú. No como tú. Yo ante la indiferencia de la naturaleza. Cuando hay una razón, yo la encuentro contra la pasividad. Digo, hay cosas que hay que cambiar. Hay que cambiar muchas cosas. Hay que cambiar eso, aquello, eso. Eso. Hay que volverse al revés, como los guantes. Y ver la vida de nuevo. Verlo todo. De una manera nueva.
¡Mara, mara, mara! Yo, mara, me río de las buenas intenciones. Me río. Y acaban en un callejón sin salida. Me río de todo. De todo. Me río de todo. De todo. De todo. De todos los asesinos. Seas cual sea su causa. Solo, solo creo en mí mismo. Mara, solo creo en mí mismo. Y alrededor de mí solo hay silencio. Quisiera desaparecer y detrás de mí borrar, borrar todas mis cosas. Mara, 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 mara. Mara, el hombre es un destructor. No es una máquina. Debe matar con pasión. Leí una vez en tus escritos inmortales que el principio de toda vida es la muerte. Y esta muerte solo existe en nuestra imaginación. La naturaleza no la conoce. Hasta la más cruel de todas las muertes se ahoga en la indiferencia. Siempre no ha sido así. Hemos escondido. Ahogado. Atado. Atado. En el armario. Las falsas virtudes a la infamia absoluta. Siempre, siempre y siempre no hemos ejecutado los asesinatos primero en el laboratorio antes de llegar al suplicio final. Recuerdo suplicio de aquel Daniel, su intento de despertar un público excitado, cachondo, comparándola con las torturas. ¿Con las torturas de quién? ¿De él? ¿La mía? ¿La tuya? Thank you.
Entonces, 4 horas le machacaban y el público excitado disfrutaba de la fiesta mientras Casanova tocaba las cuerdas de amor. Le asaron la mano sobre el fuego, le ataron los miembros con cuerdas y 4 caballos le arrastraron durante 1 hora intentando cortarle en pedazos. Pero como no eran muy expertos, le cerraron los ojos. Haciendo un giro su cabeza hacia nosotros, gritó mucho para que todos pudiéramos entender. Y cuando por fin le arrancaron una pierna y luego la otra, todavía estaba vivo. Solamente que su voz estaba un pelín más débil. Al final no era más que un tronco sangrante y una cabeza descolorada. Aquello fue una fiesta de verdad. Que todas nuestras fiestas no podrán. Ahora condenamos por rutina. No nos ofrece ya el espectáculo de una muerte bella y segura. Mara, deja los sentimientos falsos. Como para mí, solamente lo extremo tiene importancia. Era un recuerdo.
Innocents, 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 drifting right. Dreams of you. Dreams I talk with you. Dreams of mine. Perdón, no.